قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. وعلى أشرف المرسلين، أما بعد. السلام عليكم, аявлу жамаат. Аллагьу Таала гьар бир этген яхшы амалларыбызны барыбызныки де къабул этсин, я Аллагь. Бугюн гиччирек насигьатым болажакъ, аявлу дин къардашлар, сизге гьар бир инсан этген гюнагьлардан къайтмакъны гьакъындан, товба этмекни гьакъындан. Ва оьр болгъан Аллагьу Таала кёбюбюз гюнагьлар, гюнагьлар деп эсгеребиз. Бир-бир уллу гюнагьланы эсгерейим, аявлу дин къардашлар. Гертиден де уллу гюнагьлардандыр, аявлу дин къардашлар, Аллагьу Таалагъа ортакъчы тутмакъ. Уллу гюнагьлардандыр, аявлу дин къардашлар, мусулман адамны билип, мусулман экенни оьлтюрмек, ай, къан тёкмек. Уллу гюнагьлардандыр, аявлу дин къардашлар, ички ичмек. Уллу гюнагьлардандыр гъибат. Гъибат деп айтып, адамланы артындагъы айыпларын халкъгъа ортагъа салып сёйлемек, аявлу дин къардашлар. Уллу гюнагьлардандыр зулму гелтирмек. Оьзюне болсун ва мусулман къардашына болсун зулму гелтирмек уллу гюнагьлардандыр. Дагъы да кёп тюрлю уллу гюнагьлар бар, аявлу дин къардашлар. Къайсы аян табатдан биз билеген кюйде гюнагь этген бусакъ да, башгъа оьзге адамлар да билмейген гюнагьлар этген бусакъ да, Аллагьу Таала, я Аллагь, гюнагьларыбыздан гечсин, я Аллагь. Гертиден де, аявлу дин къардашлар, гюнагьчы адамлагъа, асиликде турагъан адамлагъа Аллагьу Таала билдирип, сыйлы болгъан Къуръанул Кариминде айта: بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. صدق الله العظيم. Аллагьу Таала оьзюню рагьмусун, гечмеклигин билдирме сююп, асичи, гюнагьлы, аси къулларына оьр болгъан Аллагьу Таала айта: قل, гьей Мугьаммад, сен айт деп айта асичи, гюнагьчы гишилеге: يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم. Мени олай къулларым, оьзлер деп айта, оьзлени нафсын харжлап, негьакъ харжлагъанлар деп айта. لا تقنطوا من رحمة الله. Аллагьны рагьмусундан умут уьзмегиз деп айта. Аяндан мурат, аявлу дин къардашлар, эгер де биз не гюнагь иш этген бусакъ да, гьакъ герти юрегибиз булан товба этсек, Аллагьу Таала гечмеге къарап турагъанны билдире, аявлу дин къардашлар. Ички ичген бусакъ да, гъибат, бугьтанны сёйлеген бусакъ да, зулму гелтирген бусакъ да, Аллагьу Таала гьакъ юрек булан товба этип къайтагъанлардан болма Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь. Гертиден де, аявлу дин къардашлар, Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны янына Умар бну Хаттаб къонакълай барагъан заманында уьюне деп айта, эшик алдына деп айта, бир жагьил яшны гёрдю деп айта, гьанкъа-тек болуп йылайгъан. Гьатта деп айта, Умар бну Хаттабны юреги ичинден бишме башлады деп айта, о йылайгъан тавушгъа деп айта. О заманда Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны янына гирип, салам да бергенден сонг айтды деп айта: Я Расулаллагь, гертиден де сени эшик алдынгда бир жагьил яш бар, гьанкъа-тек болуп йылай, шо йылайгъаны юрегимни гюйдюрдю, биширди деп айтып айтды деп айта. О заманда Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды деп айта: Ва, о яш кимдир? Гелтир, бери гелсин, чакъыр шону деп айтды деп айта. О заманда къараса, бир жагьил яш гирип гелди деп айта Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам янына, йылай туруп, гьанкъа-тек болуп йылай туруп гелди деп айта. О заманда Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам балгьам этмеге сююп юрегине айтды деп айта: Гьей балам, гьей яш, жагьил яш, я не болгъан сагъа, не йылайсан деп айтды деп айта. Мунчакъы бек гиришип не йылайсан, гьалынг неге бузулгъан деп айтды деп айта. О заманда бу гиши айтды, бу яш айтды деп айта: Гертиден де мен Аллагьгъа асилик этгенмен, гюнагь иш этгенмен, Аллагь менден гечмес деп айтып, шо саялы йылайман деп айтды деп айта, Аллагьдан къоркъуп деп айтды деп айта. О заманда муну тынчайдырма сююп юрегин Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды деп айта: Я, гьей яшым, гьей балам, я сен мунчакъы бек йылайсан, сен этген гюнагь ишни, яда сен бир капирликге сама чыгъагъан, Аллагь ёкъ деп айтагъан сама иш этмегенсен, ширкге, ширк тутмагъансан деп айтгъан, Аллагьгъа ортакъчы сама тутмагъансан деп айтды деп айта. О заманда бу яш айтды: Ла, Аллагьгъа гьеч ортакъчы тутмагъанман деп айтды деп айта. О заманда: أقتلت نفسا بغير حق. Яда буса сен Тийишсиз мусулман адамны оьлтюрюп салма къоймагъанмысан къолунгдан хатар гелтирип?» — деп айта. О заманда бу яш айтды деп айта: «Ла, мен этмегенмен», — деп айтды деп айта. О заманда Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды деп айта: «Сен бил, — деп айтды, — гьей мени къурдашым, яш, гьей яш, сен бил, — деп айтгъан, — гертиден де Аллагьу Таала етти къат кёк чакъы, етти къат ер чакъы гюнагьынг болса да, Аллагьу Таала сенден гечежек», — деп айтды деп айта. О заманда бу яш йылай туруп айтды деп айта: «Валлагь, гечмес», — деп айтып айтды. О заманда айтды деп айта Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Я, сени гюнагьынг етти къат кёкден де, етти къат ерден де авурму?» — деп айтды деп айта. О заманда йылай туруп айтды деп айта: «Дюр, шондан да авур, уллу», — деп айтды деп айта. О заманда Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам дагъы да юрегин тынчайдырма сююп айтды деп айта: «Ма, аршдан да уллуму сени гюнагьынг? Курсдан да уллуму сени гюнагьынг?» — деп айтды деп айта. О заманда бу яш йылай туруп айтды деп айта: «Аршдан да уллу, курсдан да уллу мени гюнагьым», — деп айтып айтды деп айта. О заманда Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам дагъы да айтды деп айта: «Я Аллагьны рагьмусу уллуму, яда Аллагьны сыйлылыгъы уллуму, сени гюнагьынг уллуму?» — деп айтды деп айта. О заманда айтды деп айта: «Аллагьны рагьмусу да уллу, сыйлылыгъы да уллу», — деп айтды деп айта. Юреги бираз тынчайды деп айта. О заманда айтды деп айта: «Гьей мени балам, я сен не гюнагь иш этгенсен, айт магъа шону», — деп айтды деп айта. О заманда бу яш йылай туруп, гёз агъа туруп айтды деп айта: «Я Расулаллагь, мен этген гюнагь ишден уяламан сенден, айтмагъа болмайман сени алдынгда», — деп айтды деп айта. О заманда айтды деп айта: «Гьей мени балам, гьей жагьил яш, сен уялма, айт сырынгны», — деп айтып айтды деп айта. О заманда, аявлу дин къардашлар, бу яш сырын чечди деп айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам янында ва Умар ибн Хаттаб янында. О заманда деп айта, Мугьаммад Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам шо этген асиликни эшитген заманда олтургъан еринден туруп болмай, гьитинип туруп деп айта, гьаракатлыгъындан туруп айтды деп айта: «Сен, жагьил яш, чыгъып тас бол уьюмден», — деп айтды деп айта. «Гет шундан, ари гет шундан», — деп айтып къувалады деп айта. О заманда буса деп айта, бу яш деп айта, этген асилигинден дагъы да гьёкюнюп деп айта, товбагъа да къайтып, эшигинден чыгъып гетди деп айта. Мугьаммад Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны башына баш къайсы якъгъа бакъгъан буса, шо якъгъа юрюй туруп гетди деп айта. О заманда айтды деп айта, Аллагьгъа ялбара туруп юрюй эди деп айта: «Гьей Есим Аллагь, мен этген асилигимден гьёкюнюп, шафаатны умут этип, Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам янына гирдим. Гёресен дагъы, Аллагьым, Мугьаммад Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам мени уьюмден къувалады. Гьали эндиден сонг магъа не умут, не амал, я Рабби, Есим Аллагь», — деп айтып, айтып, юрюй туруп, шолай оьз-оьзюне сёйлей туруп бара эди деп айта. Гьатта деп айта, юрюй туруп сюркелип жабаргъа йыгъылды деп айта. Шо заманда мангалайын да салып жабаргъа айтды деп айта: «Гьей Есим Аллагь, Мугьаммад Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны алдына барып, — деп айтгъан, — мен шафаат умут этдим, — деп айта. — Мени уьюмден къувалады», — деп айта. «Гьали энни ялбарма ерим, бакъма ерим ёкъ, Аллагьым, сагъа ялбараман. Шу этген гюнагь ишимден мени геч, Аллагь», — деп айтып, Аллагьгъа ялбарды деп айта бу яш. Гьакъ юрегинден тиледи деп айта. «Эгер де сен, Аллагьым, сен де магъа къапуларынгны яба бусанг, я Рабби, Есим Аллагь, сен магъа сени янынгдан от йибер, мени жасадымны шунда, къаркъарамны яллат сен, шунда яллатып, мени этген гюнагьымдан дюньялыкъда къутулайым. Аллагьым, оьлген сонг ахыратда магъа азапгъа берме, жагьаннемни отун ахыратгъа салмай, гьали от берип яллат мени къаркъарамны», — деп Аллагьгъа ялбарды деп айта. Гёресиз, аявлу дин къардашлар, шончакъы да гьакъ юрегинден къайтды деп айта шу яш этген гюнагь ишинден. О замандан буса Жабраил алайгьиссалам Мугьаммад Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам янына гелип айтды деп айта. О заманда айтды деп айта: «Я Расулаллагь, гертиден де Аллагьу Таала салам деп де айта, ва сагъа билдирме сююп айта», — деп айта. Нечик айта, аявлу дин къардашлар? «بعثت إليك عبدا». Мен сени янынга мени бир такъсырлы болгъан, гюнагьчы болгъан къулумну йибердим деп айтгъан. «وأظهر لك ذنبا». Сагъа шо оьзюню этген гюнагь ишин ачды деп айтгъан Мугьаммад Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа. «فأعرضت عنه». Сен огъар арт берип, къувалап йибердинг деп айтды деп айта Мугьаммад Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа Аллагьу Таала. «أشد الإعراض», дагъы къайтма сюймейген кюйде арт бердинг деп айта деп айта о къулгъа. Бир гюнагь саялы деп айта, шо этген асилик саялы. «فكيف يكون حال المذنبين غدا إذا جاءوا بذنوب كالجبل؟» Сен нечик ойлашасан деп айта. Нечик болажакъ? Сен бир гюнагь иш саялы шолай арт бердинг буса шогъар деп айта. Тангала деп айта, сени умметингдегилени, сени асгьабаларынг арасындагъылар бириси гюнагь ишлеринден, тав чакъы гюнагьларындан, уллу гюнагьларындан гелген заманда сени гьалынг нечик болажакъ? Бир гюнагьны гелип сагъа сырын ачгъан заманда сен арт бердинг деп айта, деп айта. О заманда айтгъан деп айта: «Гьей мени пайхаммарым, мен сени умматгъа рагьматман, языкъсынмакъман йибергенмен. Гюнагьчылагъа, асичилеге сен шафаат этсин деп йибергенмен, сен бил, Расул», — деп айтгъан. «Сен бил мени дагъы да, гьей мени пайхаммарым, — деп айтгъан. — Мен шо яшны сени янынгдан чыкъгъанда гьакъ герти кюйде тавба этмеклик саялы мен шону гюнагьындан гечдим», — деп айтгъан. Гёресиз, аявлу дин къардашлар, нечик Аллагьу Тааланы рагьмусу бар зайып къулларыбызгъа, бизин йимик асичилеге. О заманда Мугьаммат пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам асгьабаланы йиберди деп айта. «Барыгъыз, табыгъыз шо яшны, гелтиригиз мени яныма», — деп айта. Бир яшны излей туруп тапды деп айта булар. Маркача намаз болгъан заманда. Маркача намаз болгъан заманда башын жабаргъа тийдиген кепде Аллагьгъа ялбара туруп тапды деп айта, «Менден геч», — деп айта. О заманда гелип бу асгьабалар айтды деп айта: «Гьей, палан яш, сен сююн, Аллагьны янындан сагъа гечмек бар, сени Аллагь да гечди, пайхаммар да гечди», — деп айтды. «Юр, пайхаммарны янына барайыкъ», — деп айтды деп айта. Булар пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны янына етишген заманда, аявлу дин къардашлар, маркача намаз болду деп айта. Мугьаммат пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам имам болуп намаз къылагъан заманда, «Алгьакумут такасур гьатта зуртумул макъабир» деп айтагъан Къуран аят охума башлады деп айта. Шо «гьатта зуртумул макъабир», сизин къабургъа элтгенче деп айтагъан Къуран аят охугъанча бир тавуш чыкъды деп айта намаз къылагъанда, ва йыгъылгъан тавуш эшитилинди деп айта. Шо заманда деп айта, бу гиши, имам, затдыр о, имам болуп къылдыргъан пайхаммаргъа салам берип битгенден сонг, артына къараса деп айта, бу яш йыгъылып, жанын берди деп айта. Гёресиз, аявлу дин къардашлар, асичи къул гьакъ юрегинден тавба этмекден, Мугьаммат пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламдан жамаат намазда ортакъчылыкъ этип, Аллагьу Таала шону тавбасын къабул этген саялы жанын берди. Эгер де бугюн, аявлу дин къардашлар, биз асилик этген бусакъ, Аллагьгъа ортакъчылыкъ тутагъан сёзлер айтгъан бусакъ, динден чыгъагъан сёзлер айтгъан бусакъ, бугюн къайтайыкъ, аявлу дин къардашлар, шо къабургъа гиргенче Аллагьу Таала. Дагъы да, аявлу дин къардашлар, Аллагьу Тааланы рагьмусуну гьакъындан айтма сюемен, оьзге Къуран аятында айта: «Бисмиллагьир рагьманир рагьим. Фаулаика юбаддилуллагьу саййиатигьим гьасанат». Гертиден де олай Аллагьдыр деп айта бизин Аллагьыбыз, аявлу дин къардашлар, оьзюню аси къулун гечген заманда оьзюню гюнагь ишлерин яхшылыкъ янына айландырагъан деп айта. Аявлу дин къардашлар, биз гьали болгъанча этген гюнагьларыбыз бар буса, Аллагьу Таала, я Аллагь, бизин гюнагь ишлерибизни яхшылыкъ янына айландырагъанлардан болмагъа барыбызгъа да тавфикъ берсин, я Аллагь. Дагъы да, аявлу дин къардашлар, оьзге Къуран аятында айта: «Бисмиллагьир рагьманир рагьим. Ва ман яъмал суан ав язлим нафсагьу сумма ястагъфириллагьа яжидиллагьа гъафуран рагьима». Садакъаллагьул азим. Оьр болгъан Аллагьу Таала айта: «Эгер де сизин биригиз, — деп айта, — асилик этген буса, гюнагь иш этген буса, — деп айта, — ав язлим нафсагьу, яда буса оьзюню зулму гелтирген буса нафсына, — деп айта, — сумма ястагъфириллагьа яжидиллагьа гъафуран рагьима». Эгер де, деп айта, шо этген гюнагь ишинден къайтса, тавба этсе, деп айта, гьакъ юрегинден, оьр болгъан Аллагьу Тааланы, машрикъден, магърибден биз билеген, гёрген чакъы бар затны яратгъан Аллагьу Тааланы табажакъ эди, деп айта, гъафуран, гечивчю болуп Аллагьны, рагьиман, ва рагьмучу этип айта, рагьмучу этип оьзюню аси къулуна, деп айта. Гёресиз, аявлу дин къардашлар, Аллагьу Тааланы рагьмусу дазусуз генг. Аллагьу Тааланы рагьмусу тийгенлерден болмагъа Аллагьу Таала барыбызгъа насип этсин, я Аллагь. Гертиден де, деп айта, Мугьаммат пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бир адамны гьакъындан эсгере, къыямат гюн болгъан заманда, деп айта, бир къулуна айтажакъ, деп айта, Аллагьу Таала забаният малайиклеге: «Сюрюп муну жагьаннемге алып барыгъыз», — деп айтып. Асилиги кёп болгъан саялы. Бу гишини сюрюп алып гетме башлагъан заманда, деп айта, жагьаннемни ёлундан уьчден бир пайын оьтюп барагъан заманда Аллагьгъа багъып бурулажакъ, деп айта, артгъа багъып. Чёкгенде экинчи пайын, уьчден экинчи пайын оьтюп барагъан заманда бир дагъы бурулажакъ деп айта, Аллагьу Таала барып деп айта, жагьаннемден умут уьзме, къутулмакълыкъ умут уьзме. Муна гьана гьали етишдим жагьаннемге, мени забания этмакълыкъ ташлажакъ деп айтагъан заманда Аллагьгъа дагъы да умут уьзмей, дагъы да бурулажакъ деп айта. О заманда Аллагьу Таала айтажакъ деп айта: «Гьей, мени малайиклерим, гелтиригиз мени къулум», — деп айта. Бу гьикаятны айта, эй дин къардашлар, бизин юреклерибиз, иманыбыз къозгъалып, къатты болсун деп айта. Муну башгъа затгъа учун айтмай. О заманда Аллагьу Таала гелтиригиз деп айтгъан заманда бу къулгъа соражакъ деп айта: «Гьей мени къулум, уьчден бир пайын гетдинг, сен бурулдунг. Уьчден экинчи пайын оьтдюнг, бурулдунг. Муна гьана гьали ташлай тура дегенде дагъы да бурулдунг. Не муратдан бурулдунг сен?» — деп айтды деп айта. О заманда бу гиши айтажакъ деп айта: «Ва раббука гъафурун зу рагьматин», — деп айтагъан Къуран аят эсиме гелди деп айта. «Сени Есинг Аллагь гечивчю Аллагьдыр, рагьмулукъну еси болгъан Аллагьдыр», — деп айтагъан Къуран аят эсиме гелди. «Гьали сама магъа рагьму этмесмисен, мени йимик зайып къулгъа?» — деп айтып бурулдум деп айта. Экинчи гезик бурулагъан заманда оьзге Къуран аят эсиме гелди деп айта. Бисмиллагьир рагьманир рагьим. «Ва ман ягъфируз зунуба иллаллагь». Эгер де Аллагьу Таала гечмесе, ким гечежек дагъы деп айтагъан Къуран аят эсиме гелди деп айта. Муна гьали тюшдюм, жагьаннемге бара тураман деп айтагъан заманда дагъы да оьзге Къуран аят эсиме гелди деп айта. Бисмиллагьир рагьманир рагьим. «Къул я ибадияллазина асрафу ала анфусигьим». Сен айт деп айтгъан, гьей Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, мени къулларыма, олай къулларыма, оьзлер негьакъ харжлагъан яшавун, Аллагьу Таала берген оьмюрюн асиликде, гюнагьлыкъда харжлагъанлагъа айтып билдир деп айтгъан. «Ла такънату мин рагьматиллагь». Аллагьны рагьмусундан умут уьзмегиз деп айтгъан. Гёресиз, аявлу дин къардашлар, Аллагьны нечикдир дазусуз генг рагьматы, Аллагьу Тааланы рагьмусу тиегенлерден болма барыбызгъа насип этсин, я Аллагь. Дагъы да Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам дюньялыкъда да, аввал дюнья яратылгъанча да сююнч берилген адам, аявлу дин къардашлар, женнетде болмакълыгъы билинген адам, танглангъан адам Аллагьу Таалагъа ялбара болгъан, гьар гюн Аллагьгъа тавба эте болгъан: «Аллагьым, мен этген гюнагьлардан геч, менден геч, билип этген гюнагьларымдан буса да геч», — деп айтып. Бугюн не болгъан, аявлу дин къардашлар? Ачыкъдан гьаракъы ичебиз. Ачыкъдан тойларда гьаракъылар салабыз. Къатынларыбызны башлары ачылгъан. Ачыкъдан башгъа бизге тийишсиз болагъан затланы кёп этебиз, аявлу дин къардашлар, дагъы да базын этип тёш ярып. Не болгъан? Сююнч сама гелмеген барыбызгъа да, аявлу дин къардашлар, бугюн женнетни тёрюнде боласан деп айтып. Ёкъ, аявлу дин къардашлар, бирев де билмейбиз бугюн нечик жаныбызны чагъагъанны. Бугюн къаст этейик, муна гьали бу сагьат юрегибизге тутуп этген гюнагьларыбыз бар буса да, билип этген гюнагьларыбыз бар буса да, билмейбиз, оьзюбюз унутуп къалгъан гюнагьларыбыз бар буса да, Аллагьгъа ялбарайыкъ, тилейик, суждада токътап Аллагьгъа ялбарайыкъ, гюнагьларыбыздан гечсин деп айтып. Муна, аявлу дин къардашлар, эрмелилени, христианланы, жугьутланы байрамы тюгюл. Муна байрамы геле тура, аявлу дин къардашлар. Муна сынав бизге. Язычникленики, язычниклени байрамы геле тура. Биз бугюн, альгьамдулиллагь, мусулманларбыз дейбиз. Бир керен сама гёргенбиз, аявлу дин къардашлар, жугьутну, яда буса эрмели, христианны гёргенмисиз, Къурбан байрамгъа къурбанны, къурбанлыкъ сояман деп айтып, алып къойну сатып, базардан алып соягъан? Гёрмегенбиз чи, аявлу дин къардашлар. А биз бугюн къарайбыз, барыбыз да мусулманларбыз дейбиз, альгьамдулиллагь, барыбыз да ёлкалар алабыз. Ёлкалар салабыз. Алдынгъы заман шо язычниклер жертвоприношение гелтиребиз деп айтып, невинный къызны патрахаларын союп, илип, юрегин шо ёлканы уьстюне салып болгъан, быйыл арив гелинлик болсун деп айтып. Муна гьали буса не этебиз, аявлу дин къардашлар? Биз мусулманларбыз дейбиз, шолай затлагъа къуллукъ этебиз. Аузу биллагь, Аллагьу Таала шолай затлардан болмакъдан Аллагьу Таала сакъласын. Яхшы, юрегинде къуванч гелтирмеге деп айтагъан нияты бар деп айта бирлери. Яшларыбызны сююндюрмесе, сююндюрюп ярай. Но къарайбыз чы, аявлу дин къардашлар, 12 болгъанча барыбыз да билебиз. Урушдуруп шампанскийлер иче, урушдуруп гьаракъылар иче, бириси пивалар иче сав шо гечени булан. Янгы йылны, яхшы, янгы йылны къаршылайгъангъа сёз де ёкъ. Янгы йылны къаршылайгъанда асилик булан къаршылама тарыкъ, аявлу дин къардашлар. Ичип, Аллагьны алдында бирибиз де билмейбиз, шо ичген секундда оьлебизми, яда оьзге заман оьлебизми? Аллагьу Таала, я Аллагь, барыбызгъа да Билип этген бусакъ да, билмей этген бусакъ да хаталарыбыздан гечсин, я Аллагь. Юреклерибизни, иманыбызны къозгъасын Аллагьу Таала. Янгы йылланы да къаршылайгъан заманда Аллагьу Таала бизге ибадатынан, яхшы амалларынан, гетген йылларда этген гюнагьланы эсгере алып, товба этип, оьтгерегенлерден болма Аллагьу Таала насип этсин. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи таала ва баракатугь. Аллагь рази болсун, Нурсун-гьажи. Ювукъдагъы хоншу, йыракъдагъы къардашдан яхшы деп айтып эсгерип геле. Я Аллагь, шу Нурсун-гьажи этген насигьатына барыбызгъа да пайда болма насип этсин, я Аллагь. Гертиден де, бу Нурсун-гьажи гелтирген Къуран аят бек уллу Къуран аят. «ولا تقنطوا من رحمة الله», Аллагь рагьмусундан умут уьзмегиз деп айтагъан. Булай ойлашып къарасакъ, менден башлап барыбызны да бар тавлар, денгизлер чакъы гюнагьларыбыз. Я Аллагь, Аллагьу Тааланы рагьмусу себеп болуп, бары гюнагьлардан Аллагь гечсин, я Аллагь. Аллагь савлукъ берсин. Гьали жаназа намаз къылайыкъ, къардашлар. Жаназа намаз ёкъму? Сюннет ратибат, къардашлар. Тёлев бар адам тёлев къылар. Жаназа намаз ёкъ дей, къардашлар.